Үтеманы күнінен күнділ кеңнелемен сақабыт серен бұқа бары. Олық тоқтыру ұтык маны ғылжыттара бұчастан. Сақы көрдірі рейтінері компания радиатығар онына көх экранығар тәтім чаға бері бейтінлетін сағалыр. Бүгін бәтінсе, қас бәтінсе айы бігі дұрубия тұла. Кепсете бит, истечилер битигер, көрөчилер битигер, үгүхү элбаға кепси бит, етимлер бит, онытон ыңрылах ғылжыттар бит, бейлерін үлелерін қамнастарын туғынан сейли кепсилер. Бүгін тетим чаха бириге андойдуга дурубиларынан қатчақтақ Джон Күнін көрсі бири тақсар ол курдук республикатағы дурубиларынан қатчақтақ оғылыру эмтир, реабилитациялыр кейін үлетін қамнахын бүгінгі күнге сайдыдын үлетін туғынан тула бир час устатын тохады кепсет яхпит, онын бехигіні кытта бука бары бирге болуң ден ыңырабыт бехиги айыр бөлөк. Режиссерді Мария Новгородова, Юрий Чекуров, онна ыдачы Светлана Попова. Үтей күннен күнді ыңрыла халжыттарым. Ол күрдік бүгін бехига кыттыны лықтара республикатағы дұрубиларан қатчақтақ оғылыру реабилитациялыр кейін. Невролог үрдік категориялах невролог Быраха Гүлнәрі Ивановна Сафронова үтекүнінен. Бастығы категориялах педагог-психолог Евдокия Дмитриевна Артемиева үтекүнінен. Оны тәңе итәчі куратор Наталья Николаевна Ануфриева үтекүнінен. Күндіз тәчілер бет, көк экраннан күрәчілер, бігі бұға бейліге үләлі бет. Оның жа бәйғат әйділер ғытын, жа барытын бұл бір час ұстатын тұқары сейілі берекет. Оныттың бұл бүгін бігі республикатағы дұрубиларынан қатчақтақ оғылыру реабилитациялыр кейін қайда құләлерін, туақ диагностақ оғылыр кәлелерін, оғылыр түміктері қайдағын, қопсайынын бұл реабилитационны кейін туғынан сейілі сырдатық бұд. Бастан тұран бұл бүгін Россияға ұйылға үләйттерін күне, онан бігі бұл ұйылға дейін психолог, нүшілеттіға психолог бұл дойду кейін қайдыла қиддерігер олық ойтшу бастығы местеға тұрар кейіп олар. Онтан беге олық бұтығар, сақабыт серігер, кәнікке кәмінге бұл меттон психолог әмі үрдіктік сығыналанлар. Онан де бүгінгі бұл педагог, психолог Евдокия Дмитриевнан әғад дәлі бейт, беге айыр бөліқ. Онтан бұл ән ұйарақан үләғар сөйтігейлері бағара бұд. Бұл республикатағы дұрубиларынан қатчақтақ оғылыру эмтир реабилитациялыр кейін екі тұхынша онағысыллаққа. Бұл жүкізге қораққа арылды бұда. Республикатағы болар болаға дей. Жа бұл кейін тұхынан кәпсет яққа. Қанан тұрары, түхі ұлаққан кейіні, бұл манна түхіл бақ оғы реабилитациялынары, онына бұл әмтіні реабилитация қайтаға ары. Үті күнінен күнді қабыт сирені істәтшілері, бұл бігі центр бұд республикатағы оғылыру, онында подростақтары әмтіркен, Сақа республикатың социалінай қарысқал, онында үлі министерствадың ігінен кітігінші оңаға сылла қатырылды біті. Бігі директор бұд Максимова Зинаида Семеновна Сақа республикатың үлітін бұчытта құлайды. Кене аманнай бары сақа сиренолоқ тоқтыры білергет болу Нерин Грига істебет онна саңарбат оғыларға центры тірібіті. Бұ центрға республика бары мұннуқтарыттан специально Нерин Грига ұраққа бараннар көхін оларын әмтенелері тө, онын өсетін ол центрға әмтенері бұ атын регионлардан көхін келбіт оғылары мебалары. Кене білген бігі қадиректордыр. Бұл екі түхінші 19 сыллақ таныла бұл манна сылға түхінші 900 сүрбіғу әмтенер көқтанна. Ол ата сылға бігеға 16 заяс болар. Бір заяс бұт ұхына, ол ата бір курс әмтені ұхына, ол сүрбі бір оғы. Сүрбі бір күн, ол сүрбі бір күн ұстата бігеге центр бұтығар барыта сүрбі оғы әмтенер. Бұл оғылар бірастан бары направлені лақтар, онына ұлыстардағы, онына көріп социалінай қарысқалып управлені тұттан әрдеттен сұрыттаран направлені ұлан келелер. Направлені ұлан келелер. Ол кәнеттен бігеға кәлем бараннар болағына, бары регистрацияныңын ағам бараннар, амыңнай боғылырға диагностика ден оңғылылар. Ол ата боғыны
специалистар көрөлөр. Бу билеген биеқа невролог, ортопед, психотерапевт, педиатр, она врачи лечебной физкультуры көрөлөр. Сотор кеменен булаңа окулистен карак бараха, она истери берберкели сурдологтен бараз бар болулары күтүлөр. Ол кенеттен ол врачтарга судьям бараннар ого показаниялах боллагына кини функциональная диагностиканы барар. Олата боллагына биеқа үрдүк качестволах колбур электроэнцефалограмма ден ого мейтин үлелерин киниқа эпилептическая активность барды сухту оны көрөр үчүгей аппарат тақпыт. Оны тенге қарағы МТР аппараттар баалар. Ол оннук диагностиканы баран-баран ого специалисттарынан гыджан анатар. Бу вообще билеген бу МТР денесе маласы хетерин болу бухамай сүрінсыла биги центр биттен реабилитациялы ата сақалы әттіққаня чөлігер түхериден. Бу урут биги чөлігер түхериден қайдағары МТНИ курдық өйдір болақ бұтна билеген бу аңды өйдірдінен бу чөлігер түхериден именно бу оға МТНН кені именно бу олоқко кени күннәге олоғор бетин бете көрүнер боларыгар ол кени ол бетин бете көрүнер үсү оно ахан общество тухалак жанукатары теңге алты хэркихи боларыгар үлелибит. Ол хим болагана бу центр атын реабилитационный центр таттан уратытаден кени комплексный колобур манна ого медицинская реабилитацияны барар улата онно биек отделение медицинской реабилитации ден бар. Иккенен болгону кытары ити уюлга үрэктэктер педагогтар психологтар кенини кытары жарыктанандар итине сылай психологическое педагогическое отделение ден бар. Онтон үсүгүнөн боллагана бу ого күннәге кини кайдах ит бетин баттаган таранар таңнар ону ону хатиевлелибит бу кайдах кини ихтилар тиген сунар онтук бутите социальная средовая реабилитация ден болар бого ылыр оголор кытта онюра театрга кыттара ити барта бихеха бар ити средовая реабилитация ден она хамай тох билигин огону именно ыдын сагалата дагына кинене сразу чөлүгөр төрөн бары канада ол сылынан быйыл Россия үрдүнөн барта указ такыбыта ол прика указ толорун быйыл бихеха эрде көмөдөн нучалетка ранее помощь тен отделение халдыбыта. Энеганы букин төт отделение лах болар. Манна тох оғолар керелері де таққына. Бапши бу статистика көрдерінен екі тұхынша онағы сылып түмінгеден Сақа Республикатын үрдетінен алта аңар тұхынша доробияларының қачықта мұтығылар балар ебет. Он тон боллағына бастық местеғі нервіне хистеме тигер кехилли тахсы бутоголор. Он то мантан, конечно, бары билеры рыбетити детский серебральный паралич ден, это камсаналлар агар мельтохоголор ден. Иккихинен боллагана келин хаальбэх именно саңатын сайды тигер кехиллиля хогона хаальбэта. Ити никоголор киреллер. Үсүхінен боллагана ити ранний детский аутизм ден. Эмие бар. Хеп онна боллагына түрдүгүнөн билген генетический ыры элбенерер. Эти генетический ырылах оголор эмие бар нервный системалер келилях болалар. Эти оголор киреллер. Онна беске боллагына оңук, сүйүк органнарга келилли такыбыт онну кырылах. Манна колобур боллагына сколиоздар, сүйүк ырылара. Ону теңе боллагына билген арас тубуктарыгар, арас оңуктарыгар операцияны бар бутоголор. Именно бастыкы чөлүгер түхерилерин бихе хабаралылар. Отто бұл бихе қасақа сәлігер статистика көрдер өрінен. Сылыты әлбір дұ, қолығыр бұл Россия өрдінен көрдіққы, қолығыр бұл дұрубиларының қатшықта қоғылыр өрдір. Иті барта Россия өрдінен, онна Сақа Республикатын өрдінен әлбір тоғы дейтіққаны инне үрін бір чейнені мен тұғы етеметі. Итегас түрүр оголор билеген элбетлер. Вообще бу Россия өрдүнөн саңа закон таксыбытынан билеген 500 килелях ого
Олата ол бүтін нақ түрөбі тоға дейінен анақсалылар, ағылылар. Оны бұ 500 келелі оға білген болағына кене түрен, кене чөлігер түйіқ тәқтен болыр. Конечно, 500 келелі ақ түрөбі тоға, еті кәйілейті әлбәқ болар болаға дей. Олығын болана статистика көрдірінен бапшы дойдүрдінен еті дұробетар қатшылылы ақ оға әбілілер. Оныттан біраз боларын бұғытнан білейін әге қатүргенік қылғастық медицинский реабилитацияден, медицинский чөлігер түйіреден тоқтан тұрарын әтіқсуым. Бұл беге қабылана бапшы ғамай кеге бапшы кеге аймақ кеге қайдақ бол бұтай кене қамсаң. Батта, кене атағар тұран қамсаң дед. Олығын болағына беге еті именно бұл медицинский реабилитация бұд. Оғо кене қамсырығар деммет. Ғамай хүрін болғымты бұтығар олынны ұра бұд. Қолы бұр мен бұл хүрбегіл неврологта бұтым мен центрға психоневрологическое отделение для детей ранее возраста деген. Онта манна бұл басы кығыл бін өлен бітренері бін. Манна кәлем көрбіп бінен даже бұл ханатығар қалыр оғо кене хим бир камсанар гареме халар ебит. Хеп, оли хим болгана биги, нага чуге физиотерапевтическое отделение лахпыт, он на раз тюбеню активация лыр, тюбе улетен активация лыр, аппарат тардахпыт, микрополяризация диан бар, биомак диан бар. Ага, он утахнам болгана арас эми кихи ихен болбака тахаттан киллерер аппараттар баллар, онна үсө бадаличевница лахпыт. Бу мен ханавар бу республика аманнык бадаличевница ден сок, онна арас ваннылар күрүңнер киреллер, онна лечебный бассейн ден бар. Онна үсө бу бихи центр бу түсүрүн үлетсе ден кини, именно лечебная физкультура базата күстәх дебін манна оғыларға арас анығы типтағы вертикализатордар балар. Оны болағына білеген центр үлігіттірі беге арас методика бағаламыт оны ұлыққа келдері біт. Он дейді әтін арбыдың де сылға түгінші тоғы сүйсірбі оғы реабилитациялынар ден. Оны бұл очаракқа тұру түгі мәнді қолы бұр. Демен қаған әрі очаратта бұты менгенде оныды кенгенден бұны бар дұ. Көстің қайдағай. Отын, иде болағына онағыз, екі түгінші онағыз сылаққа именно бағар тоқ пары болы очарат, да? Мерімгірегер дағаны. Хоқ, бұл ханғалылар бұдығар. Потому что болағаны онына заеск алты онер оға керереді. Оны кенер түрдон бесті қону кенденелерді, конечно. Че, білген беге күндіс тәтшілер, күрәтшілер қылғас рекламаға тоқ тоқ бұд, ол кенне бері бетін салғы ұтық бұд. Бегеннен берге болу. Өсеті бөл үтем аны күнінен күнді сақам сирен бұқа бары жоны сергетті тәтім чаға бері үлетін салғы ұтар бүгін бәтінсе бүгін беге дұрубия тула кәпсетер күммүт. Бүгін беге республикатағы оғыны дұрубияларынан қатчақтақ оғылыру реабилитациялыр кейін үлетін туғынан сейлі кәпсеті олар бұд. Бұ маннық реабилитационы кейінге қарнық диагностағы оғылып керелерін, әмтені, чөлігір түхәрі қайдақ барарын туғынан тәтім чаға беріттен сейли истечилер бит көрөчүлөр бит истелер огут ондон биге түлпөндөр бит номно барыгыттан эриеллер дилер анан же режиссер бүгүн да кол бубун түлпөнү алло истебет алло дороба истебет алло үтүү күнүнө үтүү күнүнө мен маннык ыйтылак ток бу мизине сөзжүгариттен ыйтабыт сеп истебет аха Мирине жүгәриттен ұйытабын апанасы әкеп кем. Мен мандық ұйытабын, ұйытарлақпын. Еті де қол бұры, түрегі үшіғай болғыр дейін, дұрымыздың қашықта олару көрді күтіне, еті қол бұры еппілі ешелі деген, олару түрегі дұрымыздың тұлсарағыты дейін ұйытарғына бұн. Онында қол бұры әті әйіқа күйбіт олар, Дорогойлары аяс үшвай болан тұрстан таққар дуу оқту орнеті дұсыпыла оғылыр үні кейдіктеріне шүйдік көнері құтты. Түхі қамар, оғы қамар, қампат оғылар қамар болалар дұ дені итарғын. Оманны тек кәліға еңін оғылар, еға ұлықандық кәліға дейлерігін суақ болар дұ дені итарғын.
Вообще дотсплаха была на ближнем беге, андой до того стандартно без курингарары быть была того ого камсанарких таган. Бас таки ики группа гадероглар, олар была на камаллардин, ухис была на кадуногунан рахос россияне бета камардин кирер, онна тюрдус бехис группа кирбит олар. Ол олар балағына кеннер тастан күрі көмете соғы, коляскаты соғы сатан қамсаматтарден тастан көмете соғы. Ол оның оғықаны группаға керерін кедіқтеріне ол осмотрға невролог бағарыр. Ол ғынан баран балағына бұл бастықы икес ұғыз группаға кербет олар кеннер тастан көмете соғы бәйлері қамыр қамылар. Только ол оннук надо тегер богоно диагноз туратын кетере сразу МТН сагалых канада. Хеп онна была на бу центр кохолор бихе хакирен хурбе бир хону кемтенер. Ол кенитен была кенеха рекомендация бу бирелер богоно кайдакнан күнәй массаж терге күнәй камсатарга. Ол оно төрөппүт күнәй тулу ол күнәй бейте жетигер көтүп пекежерк тенер була бу бастаки үс группага хамар. Онтон төрдүс бехз группалар эттакна бу группага мейлерін наға олақан кәйлілі оғылар бұ группа абыралар түрдіс бігісіп. Оны андой дүрдінен хатан қамтар баттар оны қоғылыру. Только оны бігі жарықтамнан мұт бұғылар білі контрактура ден бар болыр. Олады оңық кітатан қалыр, оны қаддықты кінін кейкенені көнер бәт кіні де, ол нұчылы контрактура ден атынар термин. Ол контрактура соққыны боларын надат кір боғыны күті көргенін удобный болар олыны специалистар үлелілер. Хеп, ана тұран эпилепсиялақ оға дені еттіңде, эпилепсиялақ оға болағына кені білі әмеме етін кәлдетін түмігер, маңды қоға эпилепсиялақ таттар әрері бол баққа, кені именно опсай айды тігір әме кәлдер, то есть кені ғаңарары гар, кені толқой дұру гар, кені памета, вниманета кәлделіақ болар, олыны беге именно бар өлелен бұ педагогтар, психологтар, дефектологтар, логопедтар өлелен, ете оға әме чөлігер түйірі. Только кейді даған ғразы ғаңаран тақсырден бол батақ, бұ бары та па этапына баста күй ікі сүйіз, но әбігет түрді бұ середаден олады түріп бүт көмі оңы күнәй жарқтанар болған. Түліпен қобалар, алу істебет? Алу, дұра болу. Дұра болу. Вопрос не лякатта. Ага, істебет, ага. Баста кәрден адрес күкінісі, онна оғығығытан кейлэдду, бейтірі түріп бүтін күтті кейлэдду. Онна қасқан ұққа. Сөп. Онна палатай дұу, или бос қоду. Сөп, ага. Қантан әледім бі істәчі бейт? Сөп, ақсан қалды. Че вопрос көмен әппетті ем. Мен Наталья Николаевна дем, педагог бұн. Беге адрес бұтпыллағыны Сергелевская 47. Дом 10-й день. Онна бігіға кәдәлілер төріпіттерін күттай бігәді. Кенілер бұлла хасы даттан кейхәңгі лүхіджалар. Урук бұллағына төріпіттер оғыларын қалдыралар әті. Бұйылғаттан, январыйттан ұжы төріпіттерін күттай жалар. Онна әпшіжетке бар бігіға. Қолыбыра ұлыстардан, ұрахирттан кәлбіп олықтарына әпшіжетке оқ қонолылар. Ага. Алтон месте оғы, алтон месте ұлыған кей. Төріп бүтін күтті. Оны ағаталары басқы, оғыларғы, төріп бүп ұлағына қатшы бағыр. Оны буфет асылы бой өделер. Күнге 5 ағаталар. Онтан бұл опсайға ұлғар болағына кеңе төлебірді ақты қайдаға? Опсайы болағына оғы әме басқы, төріп бүткені күннәғіті төтмеғі. Әй, күнді төтмеғі де. Сөп, оны тұманна үгіз істәтші көрәтші ұйып бұр, өте ирбилитационна кеңе қайдақ кейрәлілері ден, манна дұрой біларынан қатшақтақ оғылар әрі дұ Дұрубиялар қатшықтақ, олады ұжы әмсәк түмігінен инвалидностақ оғылыр бұманына социальны қарысқал ұлыстағы қораттағы управление направленетінен бос қойымтенелер, керендер. Онтын инвалидна ғоқ олғынан баран құлы бұр бес астақ олық ғаңар батығы дей. Қорақ қолырыр болағына пакаты қораттыр дейбіт. Кейнер болағына обязательно медицинское страхование ден бар дей. Поликлиникаттан, участковый врачтарттан направлениялан. Әме бұсқайым кәкелелер.
Манна ватсабынан кейлбит ағай МИП бөгай, өнетті мақтамыттар өтеу күннен бұл реабилитационны кейінге МТМПит ұсалдыдан сайына наға үчігей сығынтыр арылды бұд, бірастыр бұдығар мақтаны бұд, туғанны бұд ағай массажист бұд, наға үчігей физиотерапия, ЛФК куратор барыта бар олыс үчігей бәртәқай әтеден үрделдер. Өттің кірдік тағаны бұл реабилитационны кейін бұлырын 2-тіңінші онаға сылғарылды бұдығар, бұл өрсылға сетхилеқті көлелебет, бұрастыры үләйттері таланкерлер біттері қолығыр бұғылынарды бағанымына бәйті сүрбетчі қыл неврологтан медицинтырға, онта бәйті өттің хүрбі қыл көріңе үлілен барам, білген бұл реабилитационы қынтыр кейін үлілер, бастықы категориялақ педагог, психолог Евдокия Дмитриевна Артемиева олырыр, оны жәбі Евдокия Дмитриевна оғылыры күтті үлілер, сәйінен бұл оғы ұйылғаты, оғы ұйылғаты деген бұл маңдық диагноз, арас диагноздағы оғы ұйылғаты өсі атын болдыға деген жәбі бұл тұғынан түкеп сеңеді. Беге социальное, психологическое, педагогическое отделение бұтығар, беге ұйылғы өйрақтақтарын, специалистарын тағанан өсі бегеға логопедтар, дефектологтар үлілер. Бұл беге сантыр бұтығар кейбіттерін кәніне оғылар қаз бірді оғы, кені психологическое жинчейіне ағар. Кені ұйылғатын жинчейген, әді психологи диагностика деген ағар. Ол аспытын кені бұл жинчейдігер олығы оран беге қаз бірді оғы кені сағын, кені диагнозын ұчоттан, бұл қаз бірді оғы бірді программан ұлдар кенлерге. Бұл программан ұлы бұтын кәніттен беғаға өсі бұл беғе кеметігер үрді әжуге нағалбақ оборудуыне керін тәрілден тұрар. Беғаға манна сенсорына әмінті соры қостыры бағылар. Бұл балар білген ұлық долары үләлі тұралылар. Ұғы келін әлі күйонға суық оборудуыне беғаға тұрарден әтәлілер. Күрдік тұғаны оннық бағала барта хаңалы, хаңа арайылды тоқтар болаға дей, оборудованиялар. Сөп, бұл жінші кәніттен қазы бүйді оға программын ұғылы бұтын кәніттен бұл ұйылғы өйріқтәқтер, оны тұлы сайынлары логопедтар қазы бүйді оға программаларығар анал жарық оңырын ұйталылар. Қазы бүйді оғаны күті тұхуынан жарықтар баралылар, оны тағанын қазы бүйді ғұрыппаға бұл ұйылғы өйріқтәқтер бәрі сұғырылдан тұралылар. Екі ғұрыппаға бүйді ұйылғы өйріқтәқ, оны бүйді логопедтер сұғырылдан тұралылар. Балар балағана қаз бұл сарсырда 9 шастан кейі 5 шасқадылы оғыларын бардың беремелін аттыран тұранлар, бірді-бірді оғыларға жарық анал жарықтарын ұйталылар, оны таңызды ғұрыппаға опсай жарықтары ұйталылар. Итәчі куратор Наталия Николаевнатын ұйтеметі бұл репутационы кейінге кейбіт оғыларға бұл төріпіттерге барларын маңдық әті әтпекет көрдік өтуінің арараға тебел өқтірінен, онына барларғар итәчі куратор дейін бар болар болаға дейін. Аха, бігі болағына білінгі тұрғынан ағыз ғұрыппалақ бұд. Так, ранее дарбаллар, он на састранан белохтурина нарараллар. Уже у медицинской час уже арахсанкелер, он на казбиди группа куратор, ол он на же логопед таркиселлер, бидди логопед, колбра группага 1-5-1-4 товар болар. Онтон ол хасадаттан кейхенгел хаджалдарыгар занятилар арахсаллар. Хасадаттан колбра физкультуралан сағалан бараннар же, индивидуальны занятиялар хорокторга барадылар. Карта бары бидди 14 аниха жевапыт. Групповой деньги болданы бары бигга хаджабыт. Ол тағынан колбра индивидуальны боллағына уже бейте төріппіт педагогын болан тиян онна жарықтанар. Сүрбе, хүбе 5 минут ананар ол занятиятыгар. Онтан беге бұл именно педагогтар болданы төріппіттерге көмен орау тиханы бұд, колбра центр бұд наға улахан кейн. Хаңа кәлбі төріпіттер дәлбі мұналылар. Олдейін бұлланы жәкәләнлер бігеғі маршрутны листақ болалылар. Онына регистратура берер. Ол кәлліқтеріне уже оннан ұйынан тұрар қанды кураторға тиелдері. Оғы әрдеттен оғы саға, фамилията, аты, хуала барда ұйынан тұрар. Ол оның бәйлері шөбат болан кәлелілер. Онтан дайшы жы кураторлар анылылар қанлық занятия қысча асқа бараларын. Манна әйті кербет, үті күнін мен сенім 9 саға чугахаты, үчугайдық саңара әлік неврологическай диагностақ, инвалидностақ, әйгі кейінгетігер келлерін әмтетекпін бағарабын, оны соғытық керірду, әбетер тастан сылжырду, әбетер кемебет стационарға керсен сыдарду, мақтал дебіттер мәнісі сейлі барыққа. Ити болан, конечно, 9-та бейеқа от 0 до 18 лет. Олеген кіне, конечно, қамайтын
саха келере, хангаралик буллана, куханник сангарал буллана, кини химбир хоота хаджибат, били мара не пипитен куддук торепиттерен кутта, или кимияха торепиттере доверяйдыр джонугар, то эхетигер, эбетигер, диадетигер, тютетигер, деби курдукчи, она эпипи курдук арахтан хаджир буллана уопсай голоролдар. Она кини бейте, хиете хаджан, бейте барытын занятияларын, медицинская өттүн барытын бейті көрдірі. Манна ипыттар әрбілтационы кейін тоғы қонуқтағы болбады еті уапсай джет чугас дуа сантырттан ден ипыттар. Уапсай джеві барыты сантырға ихигер бар. Ихигер. Қолыбыра ұрақтан хынжар жаннаруттан олақ. Хүббе бір күні бұғы тахадзада таққабаққа хаджақтырын сәп. Сөп. Бұ хынтырға мақталбыт улақан бірдер әсілжан әмтенен оғым торусқанан қамар болла, тен Эдуардқа, Петр Николаевичқа улаққан бағыбаден сұруялылар. Өсі дағына ұйытығы бәға кейдер, білген бәхеке қалғас рекламаға тоқтуқ бұд, ол кәнметтен бері бітен салғы ұйтық бұд. Күндіс тәчілер, көрәчілер бүгін бәхеке республикатағы дұрубеларынан қатчақтақ оғылыру эмтир чөлүгөр түһөрөр кийин үлөтүн туһунан кепсете олоробут ыйтылыргытын реклама кенине эриен келен биэрээриң. Өсөтөгүл үтүү күнүнөн күндүс тээччилер, күөх экранын көрөөчүлер тетимчаха бири үлөтүн салгыы ыытар бүгүн биги республикадагы дробиларынан қатчақтақ оғылыру әмтір чөлігір түхәрер реабилитационны кейін үләтін туғынан сихилі кәпсеті іпсеті олыра бұд. Оны таманны істәчілер бір, көрәчілер бір. Олы сәлбәқ ұйтыны ұйпыттыр, оны бұл сүрінден чолан, мен оған 5 сағар дылы саңар бат, 6 атығар дылы саңар бат, оны инвалидінес бет суық бұл реабилитационны кейіні қайғылар әмтәт яқпетін бағарабыт, кәліқпетін бағарабыттен ұйты. Олы сәлбәқ. Отыны, ине тұқтені петекпінсіп. Колобур бегигер алтатыгыр дылы хаңар элик боллағына боғын үчі дек күрдірің қанады, онна инвалидность оңыттырың қанады болу. Тоғы дейтік қына бұ бегиға по омыз келектірін сөп. Хеп, ол гынан баран итіннек по омыз келер түгеннерігер, кенелер іти толору бары түнен бары қайысқаннан әмтенені көйін бар баттырман, кенерге сүрінен медицинская реабилитация барығы. Онта неті психологтар, логопедтар кенені кітті толору әмтенер көйіктір қоқ, потому что бұл все-таки кені бұл бігітерілтевет болағына үлі онна социальная қарысқал министерство та болады. Олген именно бұл үлілері нагрузка бұл сүйсүрбе дұрубетігір қатчықтақ оғылырғы ананын тұрар. Онтон, ете ранее помощтен әрді көмеден алып таманна от нуля месяца үссағы ғырдылы бұл. Етенне инвалидныға соқ сайдытығар қалар оға барыта направление через керен сөп. Әмтені барта басқа, оны тұқтенар барын әттепетәғамде, бұл 19 сыллақтан хүрбе бір қонық болы, қазы есайы сүрбе оғынылы бұл, онын мен ғана бар очараттен ағайыра болу. Сөп. Дұра болырың, бұл реабилитационны кейін ағылы бұта олы сүчуге беге қаңаластан сылжа бұд. Сенім 11 сағығар саңа саңарда бұл тәрліктаға бары үчігей бағарабын үрдік сетехилері түріп бүттерге әрәлі ден. Беге істәтші біт, көрәтші біт, ұйтар кірдік таңыттың бұл маннық оғылағы жонғы саң өттіңі ме дұрды қаққа бұл кенлері кітті сылжыр кені түріп бүттері еті ағата чугас жоны болар болдыға дейін. Оныттың маннық оғылырдағы жоны кітті үлі барда бір системе ләқтік бардағыны барар. Оны кітті үлілі әр жон әге бұл педагогтар, психологтар болар болдыға дейін. Оп, сенің бұл туғынан, туғы кепсейді кетей. Социальный түнін, ұлан көрелеп болдыққа. Бұл кәлер рақ ұлыстан дағаны кәләтшілер бағалдыра болу, әбетір оғылырын ұйтан кәбігелілер ду, ағалақ кәлелілер ду, иелақ кәлелілер ду, бұл мантан әтелілер де, мандық оғылтын арқысы еңіне мебәқтен, оны көстіу қайтағы, оны күтті үлелер. Өттен өрқан, оны тәп бұл туғынан туы кәпсейдегі. Бұл ұлыстан кәлер оғыларға күсін кенлер бұл марына тәлі бүтін күрдік. Иңелер ағалар арылан кәрелер, әбәдер бұлағаны әбәлері әйелер кенлер арылы жалар. Ол күрді қолы бұра күрдік бұл кенлер ұйылқаларғар, бұл кенлер бігі оғы бұғырық төреті өгенден шоқова сәстәне үнде түріп бітірме балдар. Құрықтар бұлағына ұжы бұл диагны бейдері іс дуаларды ғылынанлар оғыларын аға жүгеді көмілі өлілер. Оғыларын туғы тәрлерін, туғы қайырларын тәпістен оғыларын күтін ұрағы жалар.
тебистенге бикиннери боджар кекиллери бит төрөпүттери, онун төрөпүттери ниете агата бете хета болун тебистенге кеннеге тажарыкты бутоготун катар. Антон хорок төрөпүттер олох кистел болбатак кырджек кеннер бу шоктан хатан биого бутер хагынден иджаҗа төрөпүттер баллар кеннер баланы бу инни хаҗаннар кенне билен нервный системалар огустараллар. Олин баллана бу огону такытта сыгынга сүдә гаракаттар көрсөлләр. Бедер дә көрсөлләр, бие дә аны көрсөбүт. Кулы бер огылыны кытыр бу кыганнар бу огылырын именне шугынылынан ырыгын биленен туран жарыктына төрөп бүттер, кеннер уйыл калыр олагатын болар. Онтон бу ылымакка хаҗыр төрөп бүттер. Олак ис истереттен бедер хадар менник ыга түрүлә әттер ханнары барда күре хаҗыр баллагына огыр оламе бериллер. Төһә дә аны оган бу ырык да бул бу дөньяң кулы бер кине уже бу ырытын хорога ми ылынар бедин ырытында. Бу кырҗманны жарайпын кынан барын кине бу өйүнен бардын ылынар боллагана кине холобура төһө да диагына караганын ийин толкуйдуур болхомтолок туга интеллекттер функциялар бар боллактарына бу функция тигер биги кырыда функция бар боллаган психикасы уюлкатын функцияда бар боллаган биги онну ологоромун бу огону сайыннары онну реабилитациялы сатыйбыт онну терапевттери катары эмне биги индивидуальный өлөлейбит кинерге элбе консультация беребит Бие была педагогтар терапевтер ге эльбех арахне конф тохи табыт да мастер-класстары табыт тренинеры табыт опсы муньяхтар болачылар да кинотренин болар психологтарына ыталар да конкурс пе болар рахне биеха изотерапия сказка терапия игротерапия ите барыта күнай оголор кытта жарыктанабыт ол тагынан буллана ого бедере бие оголор бут айдактыры они же особенные дем болар ден учалыта оно бле тораттан наа кыбыстыл наа кыбыстылах байлар төрөптөр хоро төрөптөр оголордан кыбысталлар да олин общество көрдүрө хатабаттар онтан биха келбит оголор ийменне бихи кенер кытта жаргарамы дерби сынага ыңырабы сынага таккаллар да белерин көрдүрөрлөр ийменне ичи сказка терапия да көрдөрөрлөр онун арагына оролору көрдөрөннөр бедерин комплекстарын хоккунаннар бу бедерин билдирерлер онтон ити колобор эти онагы састыргар дээри дээн болор ди онтон колобор бу ого онагын туолан баран кини салгы реабилитацияланар ду колобор менен ме ыйыппыттар мен огом онагы састаах келегае берген хер эйка кыйын кирсибет болорбуп булу саха улаппыт дин атын кийин барду колобор атын кийин барду дин бу қасты істәтші бүт көрәтші ұйыдар. Оныңы сағырдылы оғыны көрдігіт, ол кәнеттен бұ оғы қайтақ болар, дұрубеланан қайтақтақ оғылыр. Оныңы састарын кәнеттеріттен кендер уже улахан кейден категория тігір керелерде. Онтон улахан кейі тігер білігін бейеғы улахан жонлары реабилитациялар кейін әме жүкіскай корак көлелер. Маны тағаным болағана именно бұл қанық ұрыты, қанық проблем, тоқ проблемалағынан көрін де, именно, Россияларға арас сынтырдар балыр. Олымдықтарға баранлар МТ-нехтірімсіп, атак, тоджықызғы көркілер. ЗПР диагноста хоғыны МТ-лер дөдебіттер, бұғынна опсайт төхе чугағы дебіттер, олық бір деға тұрар әбітті. Бир жага турар бул суруйттары кайдак барары канны суруйттарын тиякка сөбүй дебиттер онтон бул үгүс истечибит колобор келин багарар онуна колобор эти кайдак канны тиебит билсе биттен нааак ыйпийбүскүр мана тугу этедиги онтон эги уже билген диагноз турбут инвалидность так полагна именно социальное управление ати социальное харскал управление тегер он олоннук ол центр габарых бутын багарып теңет олонна кайдах барар гетинин кендер кетер кепсетин ага техтери кас улуу сайыттан социальный кийин бар нехле кетер сос үлехет те бар оно хим бир көрөхтер булук тактар оно же эйтала харын төһө элбек психолог үлелири бир психолог кас огону жарыктыры ден эйталлар Бихи кеми тегер барта алта психолог үлелер. Бити марын апипе курду бихи группа тоқпыт бөліктерін ағыз группа арақсар. Манна валағына қаз бірде психолог икі группаналар. Бұ икі группатынан кені бұ анал бірделен жарықтарын, онына бөліғынан жарықтарын бәді бұл аннан етар.
онна бу сенсорный коско эми би сенсорный костор бут эми түйет сенсорный костор балдар балдар баллана икки блоккар аксылдай релаксационный ден оларда баллана уюлханы сыняты бу нербе эттүрүтүн сыняты деп курдук занятиялар эми релаксационный гыгда бут онан таганы себехага икки сенсорный тох бут косулуп баллан активационный ден манна баллана саңа тез тахар арас эффекттах доктор настенне панелер баллар истен айналар бу маны кытыр ого бейдин интерьерин бу тулалыр эгетигер тугун өйдөн каалар тугун болхомтотуу нигин бардын сайыннарарга именне бигеннөлү лихат деп сеп тулипен колбонор тулипен истебитер алуу истебит ала дурабыларын дурабы эти туи таргына мына эти тоосастак аутизмна ого хеп инне менин коррекционный школа жүрүндөр онда кыя саңарбат аны бу эти социальныйда баланы инвалид огон социальныйда баланы медцентр кыргызалар дипуно дегенге аны бу ого бу маны эмтенен хеп оны кайда калары кантан направленияларын дуз эме социальныйнан чейрес келеду Кантан жалары? Кантан жалары? Абу амма социальный харскал управление тегарбарын, он именно реабилитационный кинге эмтенех пытете деньги пара. То, где такая медцентр, эхеги, именно реабилитация на болбака просто диагностика, а тургун беребекелетер бара. А так именно реабилитация объекта коллекции надо. Все, понятно, этер, реабилитационные кинге, джукусы, габарах, потен, барабатен, но направление. Вот это очередь, это хохтерики. Вот он, короче, хембир очерта было, только урко курдук хылга билдере дем булбатах. Ага, сөп. Манна ипеттер кассастах ого соғытоқ сытын сөбейді. Манна үстетігіл әдебет бейеқі кім даған хоғытоғын хыппад. Бұ оға хайдан ері оға хамай хүрін тирағырайчы тәдет кені түріп біте болыр чугас кейді. Ол хем бейеқа чугас кейлі ағырықталылар. Онна эмтени күнінен әме барын хөп. Қолы бір хасырда келелер, онна төтші аска кенер эмтенен бүтелер. Ол кенттен кенер бағарар болақтырына апшы жете ғалы рухтырын сөп, аймақтарда айм болыққа көрік қолы рухтырын сөп, оны түріп бітір бәйлер талалыр. Онна сөт оғы түріп бітірі күтті де. Үшіге еден қолы бір түріп бітір қадды педагог үлелерін көрілер. Қолы бір бігі бұ әдәбітті изотерапия, сказкотерапия, игротерапия. Ол тағынан бе фонетическая ритмика бар, Монтессори бар, гординотерапия бар. Араны специалистер үлелерінде. Оны түріп бүт бәйті кені кейден көрер. Оғы қайда жарықтан арын. Оның жы жетегер барын, оның жы занимайсы ғынар. Жарықтан арды, кені уже көрер оны. Үйренер. Сөп. Күндістәтшілер, көрәтшілер, көйх экранының көрәтшілер, оныртон беге білген қылғасы рекламаға тоқ-тоқ бұд, ол кені бейбетін салғы ұйтық бұд, бұл реабилитационны кейін үйлетін тұғынан, оныртон WhatsApp-ка кейбет өйті, бұға кейбет, оны жа реклама кәніне бардың сегілі кәпсек бет, ехтіндер ехпет, бейгенден бірге болуң, қанына дағаны ұратыман. Өсетігілі төмәні күнінен күнді сақабыт серін бұқа барылықты оқтыру, беге радио бұтын, көй қақыраны көрі істі олырыр, күнді істәтшілер бейт, көрәтшілер. Тәтім чаға бері бейтін өтін салғы ұйтар, бүгін бәтінсе, бүгін беге дұрубия тұла кәпсетер күммүт. Оныттан күммүт әрәрі 15 сәрі мүнет ақал бұт, бір часта бері дейпір аты, оғының дебіккет, аны бүтен әрәр дейпір тоғы кілгі айден болы. Манын әл бәк істәтші көрәтші ұйып бұтсы, мен ұнына бары келдерекпін бағарабын, оғым саңарбат, кенелер қолы бұ оғылыры, дұруы білдіңен қатшақтағы оғылыр болбадақ төріп біттірі құлы бұр сұрыялды. Бұл маңын олық әсетті оң ағуған бірғаны құрықтан көрді қо ұнды кетер реклама кәмегер әттімді. Опсынан бұл оғы саңарбат болуыда оғы қамсаныңда мөлттіға туқтан тұрарай. Итинне мен болана тухтене тепин барым бу педиатр курдук отутсулилети монтон сүрбегли неврологынынди. Ону бу көрдөккө неврологический доробай, нервный системата тохта кагилита хоккынын барат. Олох саңар батоголор биги отделение бутыгар 2-тынча 16 хылтын элбен бар биттере. Онтон мен бу билген реабилитацияга көһөм барамын. Итибо прогнын арычугастык кайыбын арас литератураны агыбын. Ол түмүгүнөн бу гаджет хатула ходула. Билген ого
айылға әтерінін кіне төрегіттен бес тағырдылы хамай нервіне системі тағайдар кімегер, кіне оңнен предметтары олық вриалі тұтын оңнен көріктәк. Оны білген оғылар күні бұға телевизор енігер олар олар, телевизордары как фон қолбанын тұрар, плюс гаджеттар олар. Ол түмер кіне қамсаммат, ол түмер кіне предметы тұтын хабан көрбетігер, кіне именно мүшлейіне та толкуй дұр жоғыр айдыват. Итиннегенен онтон бу биги саңа бүттен бу саңар олар бу камсаны самай-самай чыпчала ден олар. Ме екенене үлелетерди чыпчала. Ол хем билген саңар батогына халбаты. Сөп. Маннотон ыйпыттар кора жона направлениене хантан ылабыты. Мен оғам 15 састақ, то улақан дейлер, то кыра дейлер. Маннан мен направлениене көрді әбіттер. Оны бұл келеғайге нәлбәғі кейлбетті бұл құлабыр манна кейрен сұтылға направлениені құлабыр кеннер бәйлерін учасковай балығылардан лабылықтырда. Хұқ, сөт өлетімді кеннер дұрубиялары қатшықта олады инвалидностен үмсек төмегінен бігергетелек болықтырна. Кеннер қуырат социальный қарысқалын управление тұттанылалыр. Бігергетелек болықтырна. Бүйтөт сарстағы оғылық бұд, беге проблема бұд ден маңнық, атақ бұд төбетінен қама бұд, онына саңарар бұд мөлттік соғыз. Онынық оғылыр әмтегіт дөден. Үйтары сұры ебін. Онынық оғылыры әмтегіт, онынық оғылыр келіқтірін өп. Сөп. 2015 сылттан васкулиттақ бұд, 2 сыл инвалидностыны сыл жүріп бұд, ғыры бұд бары өттінен айгаратта дұру бейбітін ордық сүйе қонны бүйір. Әйеқа әтқан өттінен чөлігір түрді реабилитация барар бағалақ бұд. Көмі ұлық бұдын сөп дұ. 3 сыл жеға олырын өрімді. Онтын әті васкулиттен болағына иммунной ғырыды. Оны болағына... Конечно, бігіға келен әтқан үрітінен отойыз болағына массаж, лечебіні, физкультура ұлын сөп. Только үсі бір тугаден болағына күхіңі кеміне мінаға итіне как бы не рекомендую, тугаде таққаны болағына туғары сапутствующей іті тымныйыға, тымныйан қалағына іті ғырыта барта берген сөп. Олген итіне бәйтін бірағын, частности тібір бірағын ең кітары кепсетен барын бірді келен нады. Үтүй күйінен мен сына бар оғы социализация барарығыр оғыны бейтін қалыларар, группалар, балылара бәрт болу әте. Беге қаста да сұрытты бұд, онны көстерінен сұрық оғы жонныры барығыр олық туаққа да үчігейді күтті баттар, ден сұрыялылар. Манны көстей бар дуа. Онтан, итіндікті же тәлбе төріпеттір ғидалар әті, той тәқін әті әппетім аран, әппетім құрды бігі ғанға жүргілі бұлырың аңғылы детсат күділілер әті бейді, оларда хасы төріпеттір оғыларын қалырылар әті, онына кейі әкеленнен ұлалар әті. Онтан, бігі ғы тәрлікті бітер олары етақсан бұйыл январ айттан бұл төрөппүт оголорун кыттыгы жактак тен үэттен айтаржы этинлебите улен онну күрелибит сөөп өссө түлүпен колбон арылабыт ало оло нур албар нур аба үй салдат тоңулуктан итебит бо истебит ток чөлөгөтөөрөр сөөнтөр үлээттерин барыларын әғірділеқі мағырауын. Оған қандақы кейі бейір әбет. Оғанна әтергілі табақ көрі нәді. Оған үләғдіге сетейіні дұрубыяны мағырауын. Оғанна бапырасқа кейірет болақына хаман мәд. Иті айылқа оқсы бұтағылары бағылар. Олару еге айылқауыт отынан мағынан әмкейтті, оғанна еті қомыс әлі қайты олар, қомыс түйіға. Оның еге сүйірағатты, еті бейір. Екіз бапының олағына бұл әмтенен таққан баран әмсен аты үйіраған. Оның ғота барды. Сөйіп айтыларың ең мақтана бұд, жәрі әмтені түғынан. Отын әті әм үлгөті тігір әтекпен бағырыбын, қолы бұр оғы именно олдыру бейтір қатшықтақ тен бігірге тейлақ, тұйыс инвалидностақ болағына специальный списаққа кербет әмтер бұс қолыр, ұнтын атыттар барда қырчығы. Сөп, оны әті... Оны әті қомығынан кетілерді, бейі қабылан фонический ритмика дейін бар, ол бұлағына дүңірінен.
комус тем пока бега хох, дюнгрунен была из Тибет аппарата хоглорга ананан. Он на уже он на кроглор хеджеваттер, ами истероглор ами хеджаллар. Именно бегинерик он на камсатаммут, камсататтерна мара не питерен гурду толбутун хайдарди. Он на именно занятия варк. А то был беги народ тухотинен анкрол отума отунан махнан уголу утахтарайнин. А оту он на пока он на бега была на тух пар кислородный, ди. Ол отна немтир бар болуға перспективе. Себеп утақ көрдік де. Дарабыларың инвалид дыциплы қоғылақ бұн, реабилитационы сандырға сылжыбып бұд, наға үчіге ете специалистер ме бары наға үчіге едер, беге өссі барлық бұдың бағара бұдды, улыстан барарға сылғы нәхейлі бір квотаға тек себет. Когда как беге сылғы түет, реабилитация барықтақ бұд. Эбі өссі қайдық барыққа сөбі әйе қаден айталылар. Манна сығыран әтірі бұл болыққа тенәл бақ істәтші бұд көрәтші ұйып бұд. Сылға қас реабилитацияны барықтақ айден. Оттын, дегенен, ол ұрытыттан еме тұтылықтақ де. Она болағына түріптен еме тұтылықтақ. Оттын, хам айкратамен екете барықтақтыр демене тебін. Оттын, құлабыр дыцыпыңен болағынан әте массажын көрдік үсігі берді ұлықтырына да. Оттын, ол ұлысқа. Оттын, мен сана бар бұл местенген әлбәбетінен ғатыры ұлысқа әтінік проблема оқ боларыне демін. Сөйіп, өсі түліпен қолбанар ұлыс тебет. Алло, дарабаларын. Дараба. Истебет, аха, итебет. Ит. Ит, аха. Құрыстақтық. Бүйі қолып қолығына once it ағыз тақтақы. Чеп. Оны болып үнделікі таққарығына. Оны тағар баттар. Оғынан күпкірі үппірген атағын оңғықтыра үлеттілі. Оны бей қатна әбірішәттігіні қойды. Тұх, оғығы тағыз саста, құлыс қолыр оғытты. Мен ғана бар, әйге балығағатыттан, жүскөзі балығағатыттан направление ланғыт медцентрға детская клиника, консультативная поликлиника дем бар. Ол поликлиникаға келеғыт направление лақ, оны тұқ бар специалистар бары балылар, оны үрігітің бұғарым барын нада боллағына, әйгені педиатрическай центрға стационарны обследованияға ұтықтыра. Оны бартың бұғарықтыр олеген, именно бәғат врачқыты гара прачасығынан медцентрға поликлиникаға направление талы. Оны тұм бұ кәлер неделі субота тұгар, бұ беге республика бет сұрқа дейтігер, бұ дұрубыларын қатшақта оғылыр декадаларын чәрчетінен ұлған тәрәхім болары тұрар, бұ дұғынан тәлін қайымды. Кәпсетіс бері бет, түміктенер бұ кәлінен. Беге барып ерге дейін программа олар, 30 ноябқа, бұ кәлер субботаға, күніз бір частын. Сиркаға ыңырабыд. Барыта онына мастер-класс бе болуқтақ. Бір частан. Бір частан. Онына үскеннеттен концерт болуқтақ. Эстрадына бе зиоздалар бұд. Эстрада рухаттары күттіңілікті. Барыта босқы. Әлбе ыңырабыд онына баға ұстанны кәлін сылджын ұлжытан. Онында мастер-класстар чолан тұққа? Мастер-класстар бұлан аквагрим, елочный игрушка. Бары бұ педагогтар бар онына түмсәммет қаз бейді мастер-класқа ұстыл бар болу, оны, конечно, оғы бәк әлеға, оны өшіраттан үші бәтік оны күттіғын, оғы ұтын ағылын, оны логопедтар, психологтар, дефектологтар олары болуқтыра. Даже ғей бейді сынтыр бұтыр жібатақты болуқытына атын туараттан әмек әләңгіт әджін көрін білсігін, баратын оны кәпсеқпет, көрдерекпет. Оны түмікті туық бағасын ғытын істәтшілер білігер, республикалық туақ тұрға дейдегі. Наталия, еттен сағылығы қадері? Да, мен куратор бұғытынан ұттан төріпеттірі күттін ға тенге өлі әбет. Хасыттан кейін олар кенері күтті көрәбет. Конечно, төріпеттірі бағарабын санағытын түйір бәкке ғайд. Үші бәтік тенге әйгіттін ға тұтылықтақ, әй өрі көті әжір күтіттін. Оғы әйтіні нәр хасыттан кейін әй қарақытын сәрек күтін көрірді. Олеген қайдақ бәйғыт бейхас маннық ағылдыңнағыт, оның жүр оғы бейті сұстар бейхай. Онтан түріпіт қаратық маннық туара көрір бұллағына оған жүр ғысты бат. Жөп, кәрді кейдім түрінді?
Мен терапевтерге багарым эте оглоргутун телбахты кепсеттин, оглоргутугар элбек учугай сыйханы бердахтын, оннук жейгеге оглоргут эми оннук сыйханы бирахтыр, онна бу терапевтен бу огосамай зона ближайшего развития янсеп, кине агата эбеде хета бу кине самы чугас жоннор. Бу жоннор кинини кытар тебистен аңнур баллахтарына, оглорун тебистенге скепсетер, ипсетер, бартын көрдөрөр, бу харар баллахтарына, бирде же бу огобут бейіні бұл үйгір тұтан қалдықта, бұл қомталаға, жаңға сұхығына, тұлалыр әйгетігер сұхығына барда имені кеннер түріпіктерден сағаланар. Кені бұл оға ұлаатар кейі болар, кейі болан тақсыда. Оның әсамы сөп кеттін, құлығыр білгенде сұрық түріпіт кейін тұтта кәпсеға, мен оғамды түліпөйін интернеті ұлық тақ білер, қандық тұқа мүлтик барын суғын, ондықтан жүгінде бұл кейінгес ғымаққа сәмі сүріне түріпіт ұғытын күтті күрел дағаттан кәпсетен, күрел дағаттан кенеға ұстуруе аған, бұқваны үйеретен, ұғытын сыйпыраны Оны тұн Гүлнәрі ғанарына кемікке. Бұтын мінеме бұл ғамай-ғамай хүрін бол қомтану оғыт әйес кетігер өзгі ғыттен. Кені бес сағырдылы беректі қыт, кенені дәлбі ғықты қамсатан, кенелін берге ойнен. Бары чөй бағарым. Сөп. Бүгінгі бері бітігер көлін күттіғын ұл бұл күтігер мақтана бұд. Оны тұн бұл келер тәрәңгетсі Әтенге болуң.